haino hai lamsogo khajani takuk tai bukuk songno khakhayo norok kahamno tongna hinai somung channel norok ni bage haino hai tui phaijao ka chocolate cup cake khanyani hinai norok ani video paya saknai tongdi bahike chocolate cake snamnai tongdi phaidi snaman digi thanglai sinai nahadi ang coffee cup abo hayo snamai phunongna hinai nakha coffee cup tai manai kaisa nakha dud muthungoi thanda khaijak tabuk dud tunglulu asuk thanda ya आधा ग्लास नाखा आं दूध o jagao taisa lebu bwtui 1 চামচ rinai norok lebu bwtui kwrwi hingkai vinegar phano 1 চামচ ridi दूध tai lebu bwtui no dalogoi mix khaiui 10 minute tonwi tonnai 10 minute ni yagulo nahadi bwthap bwthap hai wngkha obo wngkha buttermilk o jorao chini rwnai tabuk norok chini bwswk kwtwisa norok ni onusare norok chini redi angkhai 4 চামচ rekha kuplung kuplung khai tai 2 চামচ bo kuplung kuplung khai thok rekha thok hingkha angkhai rice bran no rekha norok sunflower refined redi abo tongkha hingkhe jate thok mane bahai ongyang na nangnai jate bahai kwrwi abo hai thok redi bahai wngkhai to cake rok sai aram nanglak thok chini tai dudh no kaham kai mix khainai norok cake sramui chanani hingkhe norok jodi no coffee cup kwrwi hingkhe norok chanangmani cup bo khaimano tei steel ni bati chikon chikon no bo khaimano aro bo khaichaimano ekdom nogo klai khaino chwng cake rok sramui chaimano nahadi ang mix khairwbai kha tabuk sangkini kaisa nanai moida sankinani bagui belai no dorkar moida sankiui nanani jate budul badalok tongui mano moida o ang moida 1 cup nakha tei cocoa powder kuplung khaiui kaisa চামচ nakha 1 চামচ tabuk tai dudh powder everyday 10 taka ni manmani ang abono bo orono rwnai dudh powder rwkhangkai tebo thogo cake aboni bagui hingke baking powder 1 চামচ nakha tei baking soda kai आधा চামচ ni tai kisa kom khai nakha obono tabuk sangki baigi rwnai kaham kai sangkinai je budul budul tongmani hingke obo torogoi rwnai hingke je kwsap hingke joto tolao thangnai nahadi budulok tongo aboni bagui cake sramna hingke ekdom kaham wngna nango mihim ekdom kwsap abo hai obono tabuk mix khainai jotono kaham kai mix khainai mix kaham kai khaina nango tam bagui hingka nahadi obo hai hingke tebo kwsap khlainai obono obo hai wngkha bisi cake hingka bisi bwthap bisi gono buya bisi patla buya ekdom ojon wngna nangnai nahadi ekdom smooth wngkha galokbai khe ang kaham kai tabuk cup o dasinai yango cup nahadi o cup o ang kaisa kaisa khe dasinai ang steel ni kaisa tharok nakha tharok pai khokchana hnai norok tharok pan nadi hai kai chamis pana nadi abo bai khe dadi ikobo hai khe danai asuk kuplung khai dana nangya odek odek danai karon bo mungkhang kai pura phumlogoi phainai aboni bagui ang abo hai khe joto cup no dabai sinai jotono kaisa koimung norok ni thani haino hai norok ani channel o jodi no kwtal wngui tongkha kai please norok subscribe khainani tapok di ani videos no norok share khainani nongni family tei friends rok no tai ani video rok no like rwna bo tapok di ang belai no dukho nango video no norok nayo haipano like rwnai kwrwi like kom wnggo aboni bagui norok tabuk no like ridi ani video no tai norok comment rok bo suydi ano asuk no hambai nahadi ang obo hai khe joto supungoi rwbai kha joto cup no dabai kha tabuk o jagao ang dark chocolate no bo kisa gura gura khai rawi rwnani hinui wansugui rwkha nahadi jokhon chocolate cake ba chocolate sakao rirwana hinui ani yago dark chocolate tongo aboni bagui ang dark chocolate rwkha norok je kono chocolate rwi chadi abo hai khe joto cup sakao nang kisa kisa kai rai rwbainai rwnai tai ani yago almond badam bo kisa tongo ang obono bo rakha almond badam no bo sakao kisa rwana hinui wansugui je tongmano nang kisa chikon chikon khai patla patla khai rawi rekha norok je kono badam rwi chaimano kaju badam bo rwi chaimano tai kismis rwi mano tai
norok truti furti rok bo reijai mano je isatui nogo khaikhe angkai je chana muchungmani isatui norok khlai jai mano abo haikhe nahadi ang dai rebaikha joto no joto jaga no je tongmani haini kisa kisa kai ang norok no ulorogo bo tebo kaham kai khlai phunukgano tebo kwbang badam tei kismis rok rubui phadi tabo mufurman tigi thangsinai karai agi no swkang baria no ang 10 minute karai no heat khlai tonikha cake rwnani gai belai no swkang tungrui tongna nango aboni bagui tolao stand rwkha saka kai kaisa plate berakha haiya kai norok jodi no stand rwya hingkhe norok tolao som rwui bati ulta khai rwui bati saka plate berawui bo khlai mano abo haikhe jotono kaisa kaisa khe ang rwbai sinai tungnai o jagao heat wngui bo munai abo haikhe jotono rwbaikha je tongsak je chaksak plate o je chaksak ang rwbaikha tabo bono 20 minute moto ang kholobui tongnai karai bo ekdom thik bwklap wngna nango jate bhab rok thangya tui abo hai 20 minute ni yagulo phadi khulogui naigena chini cake nahadi bwswk phumulogui haikya haipano muiya kho sijagui tongo phumulok to phaikya muiya-kho tei 10 minute tona nangano haipano check khainani ko nangui tongo muiya-kho tei 10 minute check kholobui tongnai tambagui himalaya stand saka se plate hingkhe ba heat kamani kom tei karai bo motamuti rwjaboni bagui doi muliya phadi 10 minute ni yagulo nahadi joto munbai khe sijagui tongkha pura phumulogui phaikya haipano kaisa check khainai no jesprupano cake tikhlainani swkang check khaidi nahadi pura clean kuno nangjak kwrui pura munkha abo hai hingkhe chini cake munani pura 30 minute nangkha abo haikhe joto tikhlaibai sinai kaisa plate o nahadi tikhlaibai kya bwswk motomui tongkha jip jip wngui cake bahai wngui nahadi phumulogui phaikya ang norok no kaisa rawui phunukgano bwswk sopung sopung tai bwswk swkagui bo phunuknai bisingo bwswk jali abo hai wngui nahadi kenchi bai ranai rawui kaisa swkaknai naitongdi nahadi chocolate rok bo jotono golibai thangkha abagui tebo motomui tongkha ekdom chocolate bahai wngui bwswk naithokai wngkha nahadi ekdom bwswk sopung sopung nahadi norok nugui tongkha na bwswk sopung sopung ang norok no swkagui bo phunuknai nahadi bwswk wow bwswk kothok bwswk bazaro pai chakhangkhai dabor dam nogo khlaijak hangkhai je ok pungsak chai mano buji mankha na norok bahai khainani bagui khaijanani aswk no hambai tei waisa haino hai malai phinai next video।